أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ومن عجز عن الجلوس صلى مضطجعا فإن عجز عن الاضطجاع صلى مستلقيا على ظهره ورجله للقبلة فإن عجز عن ذلك كله أومأ بطرفة ونوى بقلبه ويجب عليه استقبالها بوجهه بوضع شيء تحت رأسه ويميء برأسه في ركوعه وسجوده فإن عجز عن الإيماء برأسه أومأ بأجفانه فإن عجز عن الإيماء بها أجرى أركان الصلاة على قلبه ولا يتركها ما دام عقله ثابتا. والمصلي قاعدا لا قضاء عليه ولا ينقص أجره لأنه معذور. وأما قوله صلى الله عليه وسلم من صلى قاعدا فله نصف أجر القائم ومن صلى نائما فله نصف أجر القائد فمحمول على النفل عند القدرة. Dan bermula seseorang yang lemah, ia seseorang daripada duduk, shalla muttaji'an, itu niscaya salat ianya seseorang hal keadaannya seseorang itu muttaji'an, yang tidur berbaring di atas lambung kanan kayak orang mati. Maka jika lemah ia seseorang daripada irtija, niscaya salat ia seseorang hal keadaannya itu yang tidur terlentang ala dhahrihi, di atas punggungnya seseorang, warijlahu lil qiblati, dan bermula kedua kakinya seseorang itu bagi kiblat. Fa in ajaza an dalika kullih, maka jika lemah ia seseorang daripada demikian, tiap-tiapnya demikian, niscaya mengisyarahkan ia seseorang dengan ujung matanya seseorang. Wanawa biqalbihi, dan meniatkan ia seseorang dengan hatinya seseorang. Seberang kasa yang han sanggup dang, maka wajib sembahyang sambil duduk atau siradu. Apabila lemah cit han sanggup sembahyang siradu, maka wajib sembahyang sambil atau dalam keadaan tidur berbaring di atas lambung kanan. Namun apabila yang demikian pun masih tidak sanggup, salat dalam keadaan tidur berbaring di atas lambung kanan pun tidak sanggup, maka wajib salat dalam keadaan tidur terlentang. Cara tidur terlentang adalah yaitu dengan mengulurkan
kedua kaki itu bagi kiblat. Jadi kakinya nggak boleh dilipat. Tidur seperti tidur begini, punggungnya melengket dengan tempat tidur, kedua kakinya dihadapkan ke kiblat. Ya. Ini caranya gimana nih? Anak rukuk ni. Entek nak ke? Tahu ke? Nak ke. Ya. Jadi takalan baqaluhu waman ajaza anil julus, artinya bi an hasalalahu minal julusil masyaqqatul mutaqaddimatu fil qiyam. Artinya dengan bahwa hasil baginya seseorang daripada duduk oleh masyakkah yang telah terdahulu ia masyakkah pada berdiri. Jadi apabila urungnya disembahyang siradu, masyakkah yang dipegah kuno tetap mentang mbak urungnya. Ya. Itu masyakkah, yaitu karena takut binasa ataupun yang mana efek daripada masyakkahnya menghilangkan khusyuk bagi urungnya. Salat muttaji'an, maka orang tersebut wajib salat dalam keadaan tidur berbaring. Ai li hadithi Imran as-Sabiq, itu karena hadis Imran as-Sabiq. Tetap dalil di hadis sahabat Imran yang kali ikut hadisnya. Namun wal afdalu ayyakuna ala jambil aimani, dan bermula yang lebih afdal itu bahwa ada ianya tidur itu di atas lambungnya seseorang yang kanan. Jadi tikudi dah sembahyang, taih menggeniring, taih di atas lambung yang jecit, berarti sebalik daripada ihrum mati. Tapi tetap menghadap kiblat. Ihrum mati, ulai baru hati tunang. Guna dia dah balik. Ulai tunang hati baru. Hati lambung jecit tapi hanagot. Kah? Wa yukrahu 'alal aisari bila 'udhrin, dan dimakruhkan akan dianya tidur di atas lambung yang kanan. Wa yukrahu 'alal aisar, dan dimakruhkan di atas aisar, lambung yang kanan. Bila 'udhrin, tanpa uzur. Aisar kiri jadi. Aisar kiri ya. Dan dimakruhkan akan dianya tidur di atas lambung yang kiri bila 'udhrin, dengan tiada uzur. Jadi yang god, makna yang godnya berarti sunat. Sunat waktu ada semayang berbaring di atas lambung yang unen. Namun jika sebaliknya maka makruh, artinya di atas lambung yang yang menanya hukumnya makruh. Kama jazama bihi fil majmu'i, sebagaimana barang yang telah ditetapkan ianya Imam Nawawi akan dengannya barang dalam kitab Al-Majmu'. Lalu bagaimana menghadap kiblat kalau salat dalam keadaan tidur berbaring? Gimana cara menghadap kiblat? Cara menghadap kiblat, wa yastaqbilul qiblata biwajihi wa muqaddami badanihi wujuban, dan menghadap ia seseorang akan kiblat dengan mukanya seseorang dan dengan permulaan badannya seseorang wujuban. Hal keadaan demikian itu wajib. Jadi cara menghadap kiblat apabila tersembahyang dalam keadaan tidur berbaring, baik berbaring di atas lambung kanan atau berbaring di atas lambung kiri, menghadap kiblat dengan muka dan permulaan badannya. Jadi dia puduk bantai, berbeut ulai wajud, menghadap muka. Jadi permulaan badan berarti ulai lah kira-kira. Yang kira-kira permulaan badan. Kan? Ya, benar. Jadi apabila kursi yang model jet style, kursi di rumah sakit dan lain tinggal style mentau, kubeut pecut. Kubeut ulai. Wa yajibu ay yajlisa li ruku'i was sujudi, dan wajib oleh bawa duduk ia seseorang bagi rukuk dan sujud. Jadi wate rukuk dan sujud guyudu, tapi dengan syarat ilam ya syukka alaihi, jika tidak musyakkah ianya
duduk untuk rukuk dan sujud di atasnya seseorang. Apabila mampu untuk duduk watai rukuk dan sujud, maka wajib duduk watai rukuk dan sujud. Jika hana mampu, kagak. Lagi yang naju cara ji nau ke ende. Pegah ke kiban cara rukuk dan kiban cara sujud. Alian takalan wa qauluhu fa in ajaza anil irtija'i, apabila lemah ya seorang daripada irtija, han sanggup le gedanya taeh secara menggeniring, maka wajib taeh terlentang. Artinya bahkan han sanggup li luhukil masyakkati sabiqati lahu minal irtija'i, karena masih ada masyakkah yang telah lalu baginya seseorang daripada irtija. Menyertai mengiring mantang nama masyakah, mungkin tengok sakit ino hidup tumut bandua belah. Ba lambung nun dalam lambung wi hidup tumut inan. Menyertai menan ka. Kamu gentan ji nyan pihak datun. Maka yang jid dan semayang sira linting, maka wajib semayang sira linting. Qauluhu sallam mustalqiyan ala dhahri ai li hadithi Imran as-Sabiq, dan juga karena hadis Imran yang kali kepegah ikut ala riwayatin Nasa'i, di atas riwayat Imam An-Nasa'i. Jadi berdasarkan tambahan dalam riwayat Imam An-Nasa'i, kena ikut fa illam tastati fa mustalqiyan. Apabila han sanggup sembahyang di atas lambung, yaitu dengan tidur berbaring, maka sembahyang secara tidur terlentang. Yang tambahannya cuma dalam riwayat Imam An-Nasa'i. Ini dalam riwayat yang pertama hana kita mah fa ilam tastati fa mustalqiyan. Ka. Qaulu warijlahu lil kiblat, artinya ibaratul khatibi wa akhmasahu lil kiblati. Bermula ibarat al-khatib itu wa akhmasahu lil kiblati. Wal akhmasani tasniyatu akhmasin. Jadi nun tasnya di kagubah karena idafah kepada dhamir. Wa hakikatuhu al-munkhasifu fi batinil qadami, lakinil muradu bihi huna jami'u batinil kadami. Jadi dalam ibarat khatib kan rijlahu lil kiblat ibarat ji. Tapi wa akhmasahu lil kiblat. Jadi lebih terarah langsung kepada maksud. Kan? Jadi yang maksud ji putra nak pegah. Jadi sekalian batin kadam nyan bu menghadap kiblat, batin kadam yo tapak aki. Nya lahir yo. Lahir intinya aki dah yo. Nyo yang nyo lahir ke. Yang batin adalah tapak miu. Maka orang mata dah sembayang siraih melinting, nyo tapak aki nyo bu menghadap kiblat. Melaji baik menau baik rebah. Bertudung tapak aki. Nyo cara menghadap kiblat, watai tanyo melinting dah sembayang. Jadi hanjit rebah menau aki dan hanjit menau aki rebah samping. Hanjit si menau aki mesti tidung. Ya. Wala'alla dzalika huwal sirru fi qauli syarihina wa rijlahu lil kiblat. Mudah-mudahan demikian itulah rahasia atau yang dimaksud pada kun syarih tanya wa rijlahu lil kiblat. Nyan maksud disabar. Cuman beda ibarat. Ka. Jadi orang yang sembahyang ge linting nyan bermufum bahawa aki kat nyan bandua belah mesti tidang tapak aki menghadap kiblat. Hanjit rubah samping menau, menancit hanjit menau aki. Nyan urang yang sembayang siraih linting na mufum matranya. Ni hana gebut pak. Kan mufum. Kan lagi taih biasa dari hadap kiblat yang lambung kanan. Yang sembahyang kan lagi mati. Tapi aki menghadap kiblat. Nyo bak surah linting. Nyo kan le mengiring. Mengiring harum menan ah. Mengiring. Bunau kali kepegah kan.
Menireng mantang bisa menghadap dengan dada ada yang karena dada dia menghadap kiblat. Sementara linting dada kau langit. Jadi kiban cara bisa menghadap kiblat. Cara menghadap kiblat adalah yang pertama nanti nak pegah. Muka guna menghadap kiblat, olehnya permulaan badan menghadap kiblat, olehnya dua tapak kaki nyo mesti menghadap kiblat sid. Hanjit rubah samping dan hanjit mugom menang. Dan bagi orang yang sembahyang linting harus berdepu katanya. Kak. Takalan qauluhu fa in ajaza andalika kulihi ail mazkur minal qiyami wal qu'udi wal ibtija'i wal istilqa'i. Apabila sembahyang siradang han sanggup, sembahyang siradu han sanggup, sembahyang tidur berbaring han sanggup, sembahyang tidur terlentang pun han sanggup, maka kiban cara kake au ma'a bitarfatin, kake isyarah mentang bitarfah. Jadi tarfah tapi menyertai dalam bukan bitarfatin, bitarfihi. Jadi hinan ha nyan jadi kenta. Qauluhu bitarfihi ya. Menyeluar kena bodite, berarti yang betul lagi ada dalam bitarfihi. Mana? Ka qauluhu au ma'a dan bi hamzatin fi akhirih dengan hamzah pada akhirnya. Ba akhir kana hamzah au ma'a. Au ma'anya fi'il madhi atau wadan af'ala au ma'a yumi'u. Ka? Jadi giu isyarah bitarfihi. Makna bitarfihi ta baca di bisukunir ra'i ai basarihi. Kan bitarfihi karena beda makna udip ra dengan mati ra nya beda makna. Jadi cara baca di bitarfihi. Ta baca dengan sukun ra artinya basarihi. Jadi mengisyarah dengan penglihatan. Isyarah dengan mata, kan? Wa ammat tarafu bi fathir ra'i fahuwa akhirul habli. Dan adapun menyata baca taraf dengan tapu dip ra yang berbaris patah, maka artinya adalah ujung talau. Jadi menitakan taraf dan artinya ujung talau. Tapi yang makna ji dengan mata, dengan penglihatan yang mesti sukun ra. Jadi baca ji bi tarfihi. Kan? Masalah contoh. Walau abbara bi ajfanihi lakana aula. Dan jikalau ibarat ia tungku musannaf bi ajfanihi dengan selempuk matanya seorang. Isya sungguh ada ianya itu lebih aula. Karena yang nak pegah kan you klep mata. Klep. Andai kata you pegah bi ajfannya nyo ngon apa? Kulit mata. Lebih jelas, lebih mufum kan kita kiban dak isyarah dengan penglihatan. Putangi yang layang nak pegah kemunan you klep mata. Jadi andai kata lagi nyan gujuk ibarat bi ajfanihi sungguh lebih jelas. Ini yang boleh bicara. Ya. Waqad askata syarihu qabla dalika, dan sungguh telah gugur oleh syarih ya. Qabla dalika sebelum demikian martabatan akan sebuah martabat. Mudah teman martabat. Sebenarnya hino di syarihnya kagak loncat ke martabat kedua. Langsung isyarah dengan klep mata. Padahal martabat yang pertama segala klep mata. Wahyal ima'u biraksihi. Dan bermula dia martabat yang kagak loncat di nungku syarih itu mengisyarah dengan kepalanya seseorang. Ma'a ja'li sujudihi akhfada min ruku'ihi ala anna hadhil ibarata yughna anha. Qauluhu atau yaghni anha qauluhu wa yumi'u bira'si ila. Putra tuman martabat yang kagak tinggal di nunggu syarih yaitu isyarah dengan kepalanya seseorang beserta menjadikan sujudnya seseorang itu lebih ringan daripada rukuknya seseorang. Lebih-lebih dalam dia kata bahawa sungguh ini ibarat itu terkaya daripadanya ini ibarat oleh kenya tungku
wa yumi'u bi ra'sihi ila ma'a ma fiha minal mu'akhadati fal aula isqat. Jadi tu tadi isyarah dengan ulai nak pegang ke. Makanya lain isyarah itu langsung pegang isyarah dengan kelip mata. Nau ke tu. Jadi sebenarnya ketika han sanggup sembahyang siradang, han sanggup sembahyang siradu, han sanggup sembahyang siraih berbaring, han sanggup sembahyang siraih linting, nyan isyarah dengan ulai. Ya, isyarah kan? Berarti dia tak lagi-lagi yang mungkin. Wanawa biqalbi dan meniatkan yasran dengan hatinya. Unik ngati ada hadza maklum li annani yatala takunu ila biqalbi. Nya ka maklum pastilah niat dengan hati. Paina mungkin niat dengan nulai. Wala alla muradu annahu yanwi biqalbihi min ghairi talaffudin bin niyati li kauni ajizan min aqwal. Jadi unit ngate tanpa pakai lafaz karena mungkin urunnya hana sanggup beli gekun. Wa in kana talaffudu bin niyati sunnatun minal qudrah. Jadi sekalipun membaca usalli ketika sembahyang menyamantang sanggup sunat, tapi menyaurungkan sakit kadang menghabaq berkali, maka bagi urungnya langsung ke niat tu. Takbir aju Allahu akbar. Darah mak ikut kebebet. Takbir wajib menyamantang ikun. Menyamantang ikun mesti hai di belem musuh pi. Kakak gekun di bebejut. Bebej di tu. Hai di kana buat ni kan kakak gekun ya mana kana usaha. Wajibu alaihi istiqbaluha dan wajib katanya seorang oleh menghadapnya kiblat. Ya, dengan mukanya seseorang. Ya, dengan meletakkan sesuatu di bawah kepalanya seorang. Artinya ingkadura alaihi, jika kuasa yang seorang di atasnya letak sesuatu. Nak so pedu atau dah pedu kerau atau mesti terang hai dia pedu membantai mutamep mai ni. Menggerak ai ni. Urang pedu pihana, hana urang jaga. Fa in ajaza anhu wajibal istiqbalu bil akhmasaini faqat. Maka jika lemah ya seorang daripadanya meletakkan sesuatu di bawah kepalanya untuk bisa menghadap kiblat dengan muka, isya wajiblah menghadap ya bil akhmasaini dengan dua akhmasain menurut dua tapak kaki. Jadi bak surah tanya haid dia terhadap kiblat dengan muka. Tak sip melinting. Untuk tabeut ulai supaya muka menghadap kiblat. Awal badan, bacut dari badan menghadap kiblat hang tanggup. Kakak ju lagi biasa linting menan. Cara menghadap kiblat ji tapak kaki mentang menghadap kiblat. Tapi pun punya mentang sanggup, ulai pun wajib, ya kan? Muka pi wajib. Muka wajib, permulaan badan wajib menghadap kiblat. Olehnya dua kaki wajib menghadap kiblat, dua tapak kaki. Tapi punya nyana sanggup, maka dua tapak kaki mentang. Wa mahallu dzalika kullihi idza lam yakun fil Ka'bah wa hiya maskufatun. Dan bermula mahal demikian, tiap-tiap demikian itu apabila tidak ada ia seseorang itu di dalam Ka'bah. Wa hiya maskufatun. Dan bermula dengan Ka'bah itu maskufah yang teratap, yang dibikin atap. Wa illa falajibu alaihi wad'u syai'in tahta ra'sihi li'annahu kaifama tawajjaha fahuwa mustaqbilun li juz'in minha. Nyan bak surah urung nyan kan ke sembahyang dalam Ka'bah. Monya urung nyan ke sembahyang dalam Ka'bah karena Ka'bah kena atap na hubung. Jadi monya urung nyan ke sembahyang dalam Ka'bah, hana perlai puduk bantai iup ulai supaya menghadap Ka'bah dengan muka. Karena Ka'bah nyan meyup atas samping diring nyan kiblat. Jadi kan dengan menau gungi yang bak atap Ka'bah ni kan kira menghadap kiblat. Yang punya posisi urungnya dalam Ka'bah. Jadi hana boleh puduk bantai miup karena menghadap ju langit Ka'bah. Atap ji. Ni ada bahagian berarti belum hadap kiblat. Ni lagi urang waktu langit. Kerana menghadap kiblat berarti kedih ke lain. Orang sembahyang di udara. Sembahyang di udara. Orang yang sembahyang di udara, perkena menghadap kiblat atau agaknya harus ke sembahyang menau ke sembahyang. Ya. Baik, badan berkedih menghadap umuyuk ni. Karena Ka'bah sepanjang.
Karena atap memang dibuat, tapi sepanjang watanya adalah Ka'bah. Maka nak Ka'bah udara. Ka'bah udara. Maka orang yang sembahyang di udara, hana menghadap ke Ka'bah. Nah, Ka'bah kok jadi berdentang mentang dengan Ka'bahnya. Di udara Ka'bah sana. Ya Allah, betul dah pegang. Yang menghadap kiblat. Dipegang bumbunya bagian depan dan bulat. Di daerah Arab mesti dekat yaitu hari dua. Itu dua Ka'bah ya. Di daerah Amerika kalau lain merah ada uyuk boleh. Yang kiban nah menghadap. Dia pegang rumah bulat. Dalam mazhab Syafi'i wajib menghadap kiblat itu ya. Wajib menghadap kiblat. Menye orang yang tahu dengan Ka'bah secara yakin, menye orang yang jauh secara dzan. Jadi masing-masing daerah orangnya karena pedoman draw bagaimana cara menentukan kiblat. Ini masing-masing daerah karena misalnya tanya di Indonesia, kiban cara menentukan kiblat. Kiban cara ada kalian menumpuk kiblat. Orang di daerah lain lagi ngancik cara orangnya. Jadi yang jelas bagi kita yang jauh dengan Ka'bah, ya wajib terhadap Ka'bahnya yaitu dengan zan yang kawi. Dan berarti kaputoi. Posisi tanya yang kaputoi menghadap Ka'bah. Banyak orang yang di Mekah, orang yang tahu Ka'bah, yang wajib secara yakin kak pasti menghadap benar. In Ka'bah. In Ka'bah yang dihadap bukan arah ni. Jadi baik di manapun seseorang itu berada, jadi dia punya cara untuk menemukan kiblat. Kiban cara urut yang kekalan sehingga kenal arah kiblatnya harus. Ya, tapi banyak orang yang berada di dalam Ka'bah, orang yang sakitnya berada di dalam Ka'bah, sementara Ka'bahnya maskufah, dia punya atap. Maka urungnya hana perlele puluk bantai di mulai karena langsung menghadap dengan atap Ka'bah. Bahkan li'annahu kaifama tawajjaha fa huwa mustaqbilun li juz'in minha. Karena sesungguhnya seseorang bagaimanapun menghadap ia, maka dia itu menghadap bagi satu juzuk daripadanya Ka'bah. Hatta law kana fil Ka'bati kafa ay yang kiba ala wajihi, sehingga jikalau ada yang selang itu dalam Ka'bah bisa memadalah oleh bawah yang kiba ala wajhihi. Wa illam taskun masku fatan li anau mustaqbilun li ardiha. Sehingga jikalau ada yang seorang itu di dalam Ka'bah, niscaya memadalah bawah terlengkup yang seorang di atas mukanya seorang. Tekedi misal urang sakitnya dalam Ka'bah, maka memadai katnya jum terlengkup mugom. Jadi kamu hadap aja ngambu mau Ka'bah. Ngambu mau jika ngatap ji madap ngambu mau ji. Jicik. Ha benar. Wa yumi'u bi ra'sihi, dan giu isyarah dengan kepalanya seseorang. Artinya pada rukuknya dan sujudnya. Wa yaj'alu hina idzin sujudahu akhfada mir ruku'ihi, dan menjadikan dia seorang pada ketika itu akan sujudnya seseorang itu lebih ringan daripada rukuknya seseorang. Jadi bunau menyemantang gegerak ulai wate rukuk dan sujud berarti dengan gegerak ulai. Menya untuk rukuk gegerak ulai bacut, menya untuk sujud lebih berat. Jadi supaya ana beda antara rukuk dengan sujud. Sebagaimana menya dalam keadaan sehat, tanya wate sujud lebih berat cenderung gede. Bak tano ketimbang wate rukuk. Menancit ketika tanya wate taih terlentang mantang sanggup untuk tagrak ulai ketika rukuk dan sujud, maka wate sujud tagrak ulai ji lebih berat bungkuk daripada tagrak ulai wate rukuk. Benar. Wa qawlu au ma'a bi ajfanihi. Oka. Nyan kau ke fa in ajaza, maka jika lemah ya seseorang daripada mengisyarah dengan kepalanya seorang, bak surah tak linting han sanggup tak isyarah dengan ulai.
untuk tapu bedah ulai wate rukuk dan sujud dan sanggup. Au ma'a bi ajfanihi, niscaya mengisyarah ya seseorang ya bi ajfanihi dengan selumpuk matanya seseorang. Itu dengan taklep mata. Jadi cara isyarah. Kan? Yang baru dah baca qauluhu qauluhu au ma'a bi ajfanihi. Artinya wala yajibu hina idzin ay yaj'ala sujudahu akhfada min ruku'i alal muttaji khilafan lil Jauzari. Dan tidak wajib pada ketika itu oleh bahwa menjadikan ia seseorang akan sujudnya seseorang akan yang lebih ringan daripada rukuknya seseorang berdasarkan jati pendapat yang kuat khilaf bagi Al-Jauzari. Wa man tabi'ahu, dan siman yang mengikuti yaman akan Al-Jauzari. Kenapa tidak diwajibkan membedakan antara rukuk dan sujud? Li adami zuhuri tamizi bainahuma hissan fil ima'i bil ajfani. Karena tidak nampak perbedaan di antara keduanya secara hisi pada isyarah dengan selumpuk mata. Bi khilafi fil ima'i biraksi. Dengan sebaliknya tamyid pada isyarah dengan kepala. Fa innahu yadhharu tamyizu bainahuma fihi. Maka sesungguhnya isyarah dengan kepala itu nampaklah tamyid di antara keduanya padanya isyarah dengan kepala. Jadi menyatanya kahan sanggup tak isyarah dengan ulai, maka isyarah dengan klep mata. Ya, dengan sempuk mata klep. Ketika kata bak posisinya nyo untuk rukuk dan sujud saban klep ji. Sehingga inan hana geyu bahwa orang wate rukuk mati klep bacut, menyo sujud klep berat dah. Karena hana beda inan, saban klep ji nanji. Ya, jadi antara taklep untuk rukuk dan taklep mata untuk sujud saban. Sehingga hana geyu beda. Hana ibu berat. Hana wajib. Mana kali tanah begot menyajut. Tapi wajib hana. Fa in ajaza anil ima'i biha ajra arkana salati ala qalbihi. Maka jika lemah ya seseorang daripada mengisyarah dengannya ajifan, dengannya selumpuk mata, ajra arkana salati ala qalbihi, niscaya memberlakukan ya seorang akan rukun salat ala kalbi di atas hatinya seseorang. Klep mata pihak ekcit nyan ban takit kau urang lumuh dah. Munafah karak mak pilih dari ini. Maka cara sembahyang bagi urang yang katruh bak tingkatnya yaitu ubena mandum rukun salat nyan ngenati ke mandum. Takbir ngenati, Fatihah ngenati, rukuk ngenati, iktidal ngenati, dumpu ngenati ju. Nya hanale kun ngabah hanale gerak ngejarau. Hanale gerak ngen anggota menyekatru bak tingkatnya takit. Qauluhu fa in ajaza anil ima'i biha ay bil ajfani wa qaulu ajra arkana salati ala qalbihi ay akhtaraha bi qalbihi qauliyatan kanat au fi'liyatan. Artinya memberlakukannya seorang akan salat di atas akan rukun salat di atas hatinya seorang. Artinya akhtaranya berarti menggoreskan atau melintaskan akannya rukun salat dengan hatinya. Jadi mandum-mandum rukun salat itu dilakukan dengan hatinya. Qauliyatan kanat au fi'liyatan, baik rukun salat itu yang sifatnya qauli ataupun fi'li. Saban mandum ngenati mandum. Takbir ngenati, Fatihah ngenati, wate rukuk ngenati, iktidal ngenati, cipan tak iktidal ngenati. Tani juga rukuk, sujud, menan. Tak bayangkan ngenati mandum. Yang katruh bak tingkat terakhirnya, urung sakit tak tahan. Mungkinnya urung karap meninggalnya menikah lagi. Ya, secara adat.
In ajaza anil aqwali kal af'ali. Jika lemah ya seorang daripada akwal sama seperti afal. Yang bak surah memusuh pihak dia. Tapi selama mentang musuh maka bak bagi rukun kauli wajib memusuh. Mesti menau cara mak gerak le. Tapi menyasu mentai tubit, maka untuk rukun-rukun kauli nyen wajib memusuh juga. Takbir wajib memusuh. Oleh antuk wate tasyahud. Baca selawat wajib memusuh. Wa yusannu lahu ijra'us sunani aidan ala qalbihi. Dan disunatkan baginya seseorang akan mengerjakan sunat-sunat pula di atas hatinya seorang. Jadi sunat-sunat diucit urang wate kalagian. Mandum-mandum nganate, atra wajib nganate, atra sunat nganate. Fa yujri sholata ala qalbihi, maka melaksanakan ya seorang akan salat di atas hatinya seorang wujuban wajib fil wajibi pada yang wajib, wa nadban dan sunat fil mandubi pada yang sunat. Fayanwi bi qalbihi, maka diniat seorang dengan hatinya seorang wa yumassilu nafsahu qaiman, dan mengumpamakan yang seorang akan dirinya itu akan orang yang berdiri. Wa qari'an, dan akan orang yang membaca, warakian, dan akan orang yang rukun, wa hakadha, dan seterusnya. Jadi tak umpama dah maksud seolah-olah nyolong kalung dong untuk takbir Allahu akbar yang mana. Nyo ka rukun. Jadi diumpamakan tayo lagi ya. Dan seterusnya sampai habis rukun. Wala yalzamu nahwul jalisi. Wala yalzamu nahwal jalisi wal mumi'i ijra'ul arkani ala qalbihi kama nakalau ramliyu anil imami. Dan tidak wajib akan seumpama orang yang duduk dan orang yang mengisyarah oleh memberlakukan rukun-rukun di atas hatinya seseorang sebagaimana barang yang telah dinukil akannya barang oleh Muhammad Ar-Ramli anil imami daripada Imam Al-Haramain. Jadi hana wajib terhadap seumpama orang yang semayang siradu, orang yang semayang dengan cara isyarah untuk berlakukan mandum rukun nganate anjir. Hana wajib bagi orangnya karena orangnya mentang sanggup dengan cara yang lain. Wala yatrukuha, dan tidak, tapi yang lebih kepada lanya lanahi. Ini pegah kan baik tinggal ya. Wala yatrukha, dan jangan meninggalkan ya seorang akannya salat. Hanjit tinggal sembahyang. Karena na solusi kebili Allah ketika tanya han sanggup sembahyang siradang kebi dua, han sanggup siradu kebi menggeniring, han sanggup menggeniring kebi lintung. Ka, oleh wate lintung han sanggup tagrak ulai untuk rukuk dan sujud untuk menghadap kiblat, maka you hadap kiblat dengan pedang aki, tapak aki menghadap kiblat. Han sanggup takun, han sanggup tagrak jarau, han sanggup taruk giyu mandu-mandu matrajan pubut dengan hati. Haik tinggal hati, han mungkin haik ngati. Sebab hati han haik. Han mungkin nyo haik nyo ngati, puhek mati. Ka, yang jelas salatnya han gebi tinggal. Bek tinggal sembahyang. Madama akluhu sabitan, selama kekalah akalnya seseorang, sabitan itu yang tetap padanya seorang. Selama tayo mentang na akai sembahyang han gebi tinggal. Ya? Jadi urung-urung yang tinggal sembahyang adalah urung yang hanakai. Nah akai dengku sehat ni mentang. Nah akai tapi kaban lagi hanakai. Pada intinya salat itu tidak boleh ditinggalkan karena solusi sudah ada. Hana cerita hana sembahyang. Kecuali yang jid tinggal sembahyang urung tengut begitu jaga. Wajib jid sembahyang. Selama tengut yang jid. Atau kapungo. Katakan pada mereka-mereka yang gila, kamu tidak wajib solat. Dan katakan pada mereka-mereka yang tidak solat, kamu gila.
Wal musalli qa'idan la qada alaihi, dan bermula orang yang salat secara duduk itu tidak wajib qada di atasnya. Urang sembahyang tidak duduk karena haid deng. Pukeuh watai tengah kapuleh kae gedang, apakah wajib qada sembahyang yang kubut secara duduk? Hana wajib. Ya. Wala yang kusu ajruhu, dan tidak berkuranglah pahalanya seseorang. Pe watai lagi tanya ka sakit han dak sembahyang siradeng sehingga harus tak sembahyang siradu, punyan ka kurang pahala hana. Pahala saban cik menteng. Hana kurang pahala gara-gara sembahyang siradu. Sebab una uzur na yang haid dadeng. Pakan di anahu makzurun, karena bahwa sembahyang seorang itu makzur. Dikira uzur. Wa amma qauluhu sallallahu alaihi wasallam, man shalla qa'idan falahu nisfu ajril qa'imi wa man shalla na'iman falahu nisfu ajril qa'idi fa mahmulun 'ala nafli indal qudrah. Adapun hadis Nabi itu hadis bermula seseorang yang salat ia hal keadaan duduk, itu niscaya maka sabit baginya itu setengah pahala orang yang berdiri. Dan bermula seseorang yang salat ia hal keadaan tidur, itu niscaya maka sabit baginya seorang itu setengah pahala orang yang salat duduk. Nah ke hadisnya, urang yang sembahyang siradu nyan setengah pahala urang sembahyang dem. Urang yang sembahyang siraeh setengah pahala urang sembahyang dua. Nyan pe hadisnya fa mahmulun 'ala nafli indal qudrati, nyan hadisnya gepetanggung kepada sembahyang sunat ketika gedanya mampu tapubut siradem tapi tak ada, maka pahala sembahyang sunat siradu setengah pahala sembahyang sunat siradem. Karena tanya mantang sanggup dadam tapi galak tadu. Menancit sembahyang sunat siraeh padahal dia mantang mampu dadu. Kan? Mantang mampu dadu tapi tak sembahyang sunat siraeh, maka pahala sembahyang sunat siraeh setengah pahala sembahyang sunat siradu karena mantang mampu dadu. Tetapi menyebab sembahyang fardu tidak berkurang pahalanya. Karena uzur, menyahana uzur jika hanjir. Ya, menyahana uzur nyan jika jelas, hana mungkin. Ya. Habis wallahu a'lam bisawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Kalau ilam pasal perkara yang ditinggalkan di dalam salat. Habis. Kaji berarti Melayong. Kita lanjut dengan salawat ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim wa ila arwahi walidina wa ajdadina wa masyayikhina wa muallimina wa ustadina wa murabbina wa liman lahu haqqun alaina wa ila arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-bashir al-mubashir lil-mu'minin bima qala Allahul azim wa bashiril mu'minina wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للذاكرين بما قال الله العظيم فاذكروني أذكركم اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للعاملين بما قال الله العظيم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى ومن عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للأوابين بما قال الله العظيم فإنه كان للأوابين غفورا لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المؤمنين ذلك جزاء المحسنين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للتوابين بما قال الله العظيم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمخلصين بما قال الله العظيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا مخلصين له الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمصلين بما قال الله العظيم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للخاشعين بما قال الله العظيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للصابرين بما قال الله العظيم
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للخائفين بما قال الله العظيم ولمن خاف مقام ربه جنتان وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمتقين بما قال الله العظيم ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمخبتين بما قال الله العظيم وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للصابرين بما قال الله العظيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للكاظمين بما قال الله العظيم والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمحسنين بما قال الله العظيم وأحسنوا إن الله يحب المحسنين من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمتصدقين بما قال الله العظيم وأن
تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون إن الله يجزي المتصدقين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمنفقين بما قال الله العظيم ومما رزقناهم ينفقون وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للشاكرين بما قال الله العظيم واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للسائلين بما قال الله العظيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان وقال ربكم ادعوني أستجب لكم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للصالحين بما قال الله العظيم أن الأرض يرثها عبادي الصالحون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمصلين بما قال الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمبشرين بما قال الله العظيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للفائزين بما قال الله العظيم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للساجدين بما قال الله العظيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للأميين بما قال الله العظيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمصطفين بما قال الله العظيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمذنبين بما قال الله العظيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمستغفرين بما قال الله العظيم. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمقربين بما قال الله العظيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمسلمين بما قال الله العظيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. اللهم صل عليه صلاة تشرح بها الصدور وتهون بها الأمور وتنكشف بها الستور. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Dengan berkat Nabi Mustafa cita-cita Allah sampaikan, benar ampun segala dosa ibu bapa guru sajan. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya rabbal alamin.
ni gering na naja